tes, tapi dia lagi flu, batuk sama pilek. Doain Kia ya teman-teman, semoga cepat sembuh di sana dan lancar. Yuk ikutin Kia, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Jangan lupa tombol loncengnya yang banyak. Yuk. Ini dia jilidnya kakak teman-teman, jilid 4. Ini dimulai dari halaman 23 ya, jilid 4B. Ini seperti ini. Angkanya sudah sampai ratusan. Ini disebut menyebutkan dalam bahasa Latin bisa. Ini 512 contohnya seperti itu. Sudah panjang-panjang ya. Ini seperti ini. Nih sudah panjang, udah mulai latihan pernafasan. Seperti ini bentuk jilid 4B. Ini ya teman-teman ya. Nih mayakhsyaha. Jadi mulutnya harus mangap seperti itu kira-kiranya. Ini jilidnya kakak. Ini buku yang buat ngaji dan ini buku kontrolnya. Nih, ini hasil pembelajaran kakak dari halaman 23 ya teman-teman. Alhamdulillah banyak yang lulus, hanya beberapa yang tidak lulus. Ini banyak yang lulus ya teman-teman. Alhamdulillah. Ini evaluasi sebelum tes. Ini dan alhamdulillah kemarin sore dinyatakan lulus, tapi PR-nya harus menghafalkan MP, M3-nya itu mangap, manyun, meringis, dan dengung. Alhamdulillah kemarin sudah diberi kartu tes sama bu guru dan hari ini kakak tes. Ini buku kontrolnya. Terus ini MP atau materi penghubung yang dipakai kakak di jilid 4B. Pakainya ini ya teman-teman. Jadi nanti ini yang diujikan ada surah Al-Quraish, surah Al-Fil, Al-Humazah, Al-Asr. Untuk doa hariannya ada doa memohon kecerdasan, doa lapang dada, bacaan tasyahud akhir. Dan ini adalah bacaan tasyahud akhir ini bagian tersulit kakak karena masih keliru antara yang Sayyidina Muhammad dan Sayyidina Ibrahim. Jadi ini kakak masih keliru-liru, tapi bismillah kita doakan semoga nanti tesnya lancar ya teman-teman. Amin. Mohon doanya. Jadi di sini pakainya kalender Hijriah ya teman-teman. Ini Muharram, tulisan dari bu gurunya. Ini kita pakai kalender Hijriah, terhitung waktu 1 bulan untuk menuntaskan jilid 4B. Bismillah, semoga kakak diberi kemudahan dalam tes. Amin. Masih TK tapi kegiatannya udah banyak banget ya teman-teman. Tapi nggak apa-apa, biar seimbang antara dunia dan akhiratnya. Mohon doanya ya teman-teman, semoga sukses. Dan teman-teman juga saya doakan semoga sehat selalu dan sukses terus. Simak terus video kita ya teman-teman.
Wasaddaqa bil husna. Siap? Yakin? Baca bismillah dulu. Sukses ya. Kok ibu yang deg-degan sih? Ibu deg-degan banget asli. Semangat ya, semoga berhasil. Semoga berhasil kakak.
kayak gitu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Diingat-ingat kasroh ini nggak boleh hir kayak gitu. Nah, itu hir kan hak kasroh hi kan ya gitu hi please ya. Nah jadi hir nggak langsung hir nggak ada please ini masa nggak ada kasrohnya ya. Gimana nih kayak gitu apa pasti enggak teman-temannya juga kayak gitu. Temennya nggak kayak gitu. Minadun. Cipir sampai tulisannya itu mas. Wadun. Dun. Wadun. Wadun. Bubulan. Mangimun. Sulin. Arihun. Arihun. Umarin. Amalun. Samakan. Malikun. Sajidun. Wafarun. 14. Surah. Surah 114 An-Nas. Madaniyah. Panjang. An-Nas. An-Nas. Ada suratnya mana suratnya? 6 ayat. Suratnya sini apa enggak? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak, ayo. Tadi kan sudah diwarai. Tadi kan sudah diwarai kan, bolak-balik diwarai tadi. Ya. Kasroh yang meringis, orang hir, enggak ada kasrohnya itu berarti. Nah, ya. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hati kasroh pengen pergi. Hir. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hana hilang. A'udzu billahi. Hana hilang ya. Ulang. A'udzu billahi. Lu. A'udzu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Terus. Fahuwa fi syatir. Yakin. Lagi batuk. Ya, doanya. Fahuwa fi syatir radiyatin. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Qula fama. Buku MP-nya mana? Buku Ayamu. buku prestasi di bawahnya itu, Bu. Di bawahnya itu. Dia, niku kata sing memperbaiki, Pak. Nggih. Inna rabbakum la-ra'ufur rahimun. Ulaika fi jannatin mukramun.
Sin ha mim ta ha ta sin alif lam mim ra. Lamnya Alif lam mim ra. Wa ma lahum min dunihi min waliyin. Dengnya kurang lama. Hanya kurang dalam. Wa ma lahum min dunihi min waliyin. Hani ya. Lahum hani kurang itu ya, kurang dalam ya. Ya. Aba ayyakuna masajidina wa yawma idin yafrahul mu'minuna wujuhu yawma idin musfiratun. Dengnya kurang lama ya. Ya ini angka-angkanya. 475 16 101 72 281 16 25. Apa yang kurang apa? Kurangnya apa? Hanya kurang dalam ya. Enggak laum tapi lahum ya. Yuk. Linuh rijadi Haknya gerak linuh. Linuh rijadi habbau wa nabatan. Dengnya kurang lama ya. Linuh rijadi habbau wa nabatan. Batuk dulu, batuk. Enggak mau es loh. Lagi batuk. Es gorengan ya. Ya. Inna rabbi rahimun wadudun. Ya, MP-nya. Surah ke-106 Quraisy Makkiyah. Ada 4 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Hir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim. Nir. Nirrahim. Nirrahim. Ulangi. A'udzu bi orang a'udzubillahi itu ini nanti latihan dong. Latihan a'udzubillahi. Enggak a'udzubillahi. Mantep kayak yang tadi. Ini orang gagak ngerti. Ada yang gagak. Yuk, ulangi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Bismillah. Ilafi Quraisy ilahim Fokus Valia. Fokus kakak, fokus dengan itu. Fokus ke Bu Eti, fokus. Ilafi Quraisy ilafihim rihlatasyita'i was-sayf falyabudu rabba hadzal bait alladzi at'amahum min Amahum hane jeruk. Aud pakai netok. Aud. Amanahum orang amanahum itu hane nanti latihannya semuanya. Amanahum min qaum. Coba amanahum ya, amanahum. Terus lanjut. Surah ke-105 Al-Fil Makkiyah. Ada 5 ayat. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi
kaidahum ane kaidahum fi tad'in wa Arsalayhim toiron ababil tarmihim bijarotim sikir fajalahum min khawf Wajalahum ka'asfim ma'ul. nanti haknya ya, haknya. Terus apa lagi? Surah ke-104 Al-Humazah Makiyah, ada 9 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malahu wa'addadah yahsabu anna malahu ahladah kalla la yumbadanna fil hutamah wa ma Adroh. Adorah. Fokus. Nah, Terus surah apa? surah 103 Al-Asr. Surah Surah ke-103 Asar Makiyah, ada 3 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Wal asri innal insana Rafi. muslim Kok nyambung-nyambung ya? illalladina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis Sub, sabr. pakainya sub. Watawasaubil. Aku nyambung. Sub. Bil haqqi. Bukan sin, pakainya sub. Pakainya sub sama sin. Tapi slow. Assalamu yang satu sampaikan. fokus kakak. Doa harian lanjut, semangat. Doa Bila harian, barokatuh. doa memohon kecerdasan. Allahumma sholli Allahumma al. Fokus. Allahumma alhimni rusydi wa a'idni min syarri nafsi. Biologis ini kamu. Terus Doa lapang dada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bacaan tasyahud akhir. Fokus ya, fokus. Bacaan tasyahud akhir. At-tahiyatul mubarakatus salawatut hibatulillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar
Pelajari apa? Muhammad. Muhammad. Ditirukan. Semangat, nggak boleh nangis. Muhammadar. Semangat, semangat. Kakak tadi nangis kenapa? Dia sakit dadanya lagi batuk. Oh, sakit dadanya batuk. Terus lagi tes nangis kayak gitu? Iya? Nggak apa-apa, tapi udah selesai ya. Jadi tadi kakak sempet nangis di tempat tes teman-teman karena dia nahan batuk, nggak enak mau batuk mungkin di depan ustadzahnya. Tapi terima kasih banyak teman-teman, akhirnya selesai juga dan akhirnya sudah tes. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak sudah menemani kita sore ini teman-teman. Semoga berkah barokah. Kakak tetap semangat ya kak. Kakak lihat sini dulu. Tetap semangat ya. Jangan nangis dong, udah gede kok ya. Jangan nangis ya. Terima kasih banyak teman-teman. Jangan lupa klik like, comment, share, dan subscribe. Bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.